Sí. La servilleta. Ya está, te la servilleta. Vai unha semana que estaba desayunando na rúa, Y una Coca-Cola también. No lo sé. No, hai con Luis vamos a ver a cena que vi. Íbamos a ir allí, pero es muy empinado para cangueros. Digo yo, bueno, hombre, no nos pongas así. ¿Y tú? Bravo. Sofía Camino, primer premio. Un beso, un beso. Segundo premio, Pablo Otero Mondelo. Premio Javier. Pues nada.